nih tulisannya ISOSpeed di sini. Jadi dia tuh sepeda ini frame-nya tuh bisa diatur tingkat ke stiffness-nya, tingkat kekerasannya. Jadi di bawah ini nanti ada kayak semacam Pagi John, balik lagi di channelnya Dani. Seperti yang kalian tahu di beberapa video terakhir aku tuh udah pakai trek Madon, trek merah yang aku pakai ini. Cuman aku belum nge-review sepeda ini. Nah di kesempatan kali ini aku mau ajak kalian buat bike check spek dari sepeda yang aku pakai. Tepatnya adalah trek Madon SL6 tahun 2021. Yuk let's go. Oke teman-teman, kalau dihitung-hitung semenjak pertama kali pakai sepeda ini sampai sekarang ini tuh udah sekitar 8 kali dipakai, dan kilometernya itu mungkin sekitar 800 kilo ya, 800 sampai 900 kilo. Karena memang ya aku hampir tiap hari keluar, dan selama 2 minggu terakhir ini aku pakai fokus cuman 1 kali, sisanya pakai ini. Ini kalau apa ya, kalau selama ini sih nggak ada keluhan pakai ini. Cuman waktu awal-awal 3 hari pertama karena belum fitting dan masih asal, itu ketika di power kakinya tuh belenyek banget. Jadi kakinya kayak letoy, nggak ada tenaganya. Dan kalau panjang udah 40-50 kilo tuh lututnya lama-lama sakit. Makanya waktu ke Jakarta kebetulan aku langsung bawa ini sekalian fitting di ID Match. Dan videonya udah aku bikinin di video sebelumnya, kalian bisa lihat di sana. Karena fitting itu penting banget buat menunjang performa sama kenyamanan teman-teman. Kalau kita ngomongin soal trek pabrikan dari Amerika ini, di seri road bike-nya kita ada dia punya 3 line. Jadi 3 line up, 3 model, 3 jenis buat road bike. Yang pertama di depanku ini trek Madon SL6 yang standar tahun 2021. Terus ada juga, jadi kalau serinya ya Madon itu buat flat, buat aero. Lalu ada Emonda, Emonda itu buat climbing, atau sekarang bisa juga buat all round. Satu lagi ada Domane itu buat endurance, buat comfort. Terus sekarang juga bisa dibuat semi gravel karena apa sih namanya, dia tuh bisa support sampai buat ban tebel sampai 38-40 dia support. Nah yang aku pakai ini trek Madon, jadi seri line up aero dari trek. Gak pakai lama, kita langsung bike check aja kali ya. Oke, nah kalau dari trek Madon ini semuanya karbon ya bahannya ya. Jadi frame-nya ini karbon. Ini frame-nya ini karbon. Terus ada tulisan Madon di sini. Madone. Nah, ini. Terus size dari trek Madon itu ada 47, ada 50, ada 52, ada 54. Nah, kalau yang aku pakai ini adalah size 50. Kalau kalian mau tahu, 50 ini aku di tinggi 170 cm. Tapi kalau kita lihat di grafiknya harusnya tuh 170 masuknya ke 52 teman-teman. Jadi kalau kalian mau pakai trek Madon tinggi 170, aku saranin pilih yang 52. Nah, terus di sini ini ada tulisannya trek besar gitu ke atas. Terus ada tulisan di bawah. Nah, ini tipenya teman-teman. Ini tipenya SL6 500 OCLV karbon, dan dia itu made in Taiwan. Di sini tuh tulisannya made in Taiwan teman-teman. Terus kalau kalian lihat forknya, ya ini normal, forknya standar, nggak ada yang istimewa. Trek Madon kayak gini, cuman dia bentuknya tuh cenderung tebel. Ini forknya ini
mungkin sekitar 4-5 cm. Kalau forknya ini standar kayak gini, lalu seat stay-nya di sini ada tulisannya, ini ada debu dikit, ISO speed. Nah ini aku cukup suka bentuk ini ya, seat post sama bodi tengahnya ini, jadi membentang ke atas, kesannya kayak kokoh gitu. Terus ininya tebel banget nih, sekitar 6 cm. Di belakangnya normal. Terus ini bentuk dari triangle-nya ini ada kayak patahannya gini, kayak mirip kayak pisau. Nggak ngerti, dia mungkin didesain sedemikian rupa biar aero kali ya teman-teman. Nah terus kalau SL6 yang standar, kalian bisa lihat di atasnya ini, dia dapatnya ini masih stem alloy. Ini kalau nggak salah 7 atau 8 cm. Ada tulisannya B di sini, ini bone treasure alloy. Terus handlebarnya kalau yang 50 dapatnya juga 40 cm. Ini bentangannya ini 40 cm. Bone treasure elite kalau nggak salah. Nah ini tapi yang tipe aero teman-teman. Jadi aero itu ininya pipih lebih lebar. Terus ini belum aku potong ya, karena masih nyesuaiin dulu. Ini forknya aku cuman kasih 1 spacer. Awalnya waktu pertama bikin ini dihabisin, tapi karena fitting di ID Match dia saranin kasih 1,5 cm dinaikin. Jadi ini aku kasih 1 spacer yang kurang lebih 1,5 cm. Ininya membentang gini sih ya jelek, tapi nggak apa-apa. Nah terus kalau seri Madon itu kamu harus hati-hati di sininya teman-teman. Ini tuh banyak yang apa ya namanya ya, banyak yang kayak lecet di sininya. Nah karena kecantok. Nah ini jadi kalau nekuk dia jeleknya tuh nggak bisa mentok, karena nanti kecantok, ketatap, kebentur. Nah kebentur yang pas. Terus di depannya ini ada tulisan, ada logonya Trek. Nah ini logonya Trek teman-teman. Oke, itu tadi aku udah bahas frame-nya. Sekarang kita lihat group set dan wheel setnya ya. Buat group setnya nggak pakai lama, kita tunjukin. Dapatnya ini Shimano Ultegra standar, armnya 170. Nah yang aku nggak suka, entah kenapa SL6 ini dapatnya chainring yang compact, yang kecil, yang 50-34. Dimana ini kalau aku buat minion udah speed 45, speed 48, speed 50, kalau mau ngebreak, mau sprint susah banget karena udah terlanjur ngicik. Jadi kemarin aku nyoba pakai sampai speed di 54, 55 km per jam tuh kadensnya udah 100 putarannya, jadi relatif berat buat aku. Nah kalau sprocketnya dia dapatnya standar, cukup enak sebenarnya, 1130. Buat nanjak masih aman, buat datar juga transisinya rapat. Terus ini RD nya Shimano Ultegra standar ya, ini belum diapa-apain. Kalau rotor dan brake setnya dapatnya Shimano Ultegra juga. Nah, ini kalau yang putih ini kan Ultegra. Nah ini Ultegra 180 mountnya. Terus ini masih stikernya masih ada di mana ya? Di belakang kayaknya. Belum aku copot stikernya biar kelihatan baru terus. Nah, ini masih ada stikernya tuh sampai hitam. Warning. Nah, ini Ultegra. Terus kita ngomongin wheelset. Wheelsetnya ini yang menurutku nomor satu yang harus kalian upgrade, kalian ganti, karena ini dapatnya ternyata alloy. Kita lihat ya. Nah, ini Bone Treasure. Tulisannya di sini ya, di atasnya ada, kebalik nih, Bone Treasure. Ini juga Bone Treasure, tapi ini adalah kom itu alloy. Jadi ini brake line-nya ini alloy. Awalnya nih aku nggak ngerti, tapi ternyata setelah kalian pencet, nah ini tuh cuman kayak lapisan karbon, cuman buat semacam mecah angin. Ini empuk banget teman-teman, kelihatan nggak? Nah, nih ya menurutku PR banget sih ini wheelsetnya, harus segera ganti, cari karbon biar enak. Karena alloy ini kalau dipetak kita buat genjot gitu dia rada meleot gitu. Belakangnya juga Bone Treasure Aeolus Com 5, ini 5 cm 50 mili. Lalu hubnya ini juga Bone Treasure.
Ya itu pokoknya hal nomor satu yang harus kalian upgrade. Yang nomor dua harus kalian upgrade adalah handlebarnya, karena ini masih dapat alloy. Ini alloy dan ini cukup berat. Jadi teman-teman, kalau kita ngomongin bobot itu lumrah kalau sepeda aero lebih berat daripada sepeda climbing atau allround. Apalagi kalau kalian lihat di framenya Trek Madon ini, dia tuh framenya kokoh, tulangannya kayak tebel gitu. Jadi ini pasti berat. Ini aksesoris tambahannya cuman Garmin mount aja. Ini Garminnya aku copot dulu. Dan pedal Asioma tuh pedalnya setara kayak Shimano Dura S, jadi harusnya nggak nambah banyak. So kita timbang seberapa berat. By the way, bannya masih standar bawaan juga, Bontrager R3. Ini seperti bisa pakai timbangan koper teman-teman. Dimulai dari 0. Berapa ya? Aku juga penasaran nih, soalnya belum pernah nimbang juga nih. Yuk. Oke. Dan luar biasa Jo, lu ya bocah nggonku Jo. 9 kilo. 9,05. 9 kilo. 9 kilo pantes tak gawe nanjak. Wah, buat lur. Kalau lemah ki lemah. Sampai harus. Ya wes lah. Lanjut. Terus hal yang aku suka dari sepeda ini tuh gampang banget dibuat lepas tangan alias col tangan nih, kayak gini nih. Hati-hati kalau mau niru di rumah karena ini nggak gampang juga. Nah pertanyaannya, kenapa sepeda ini gampang? Kalau aku asumsiku, jadi menurutku ini karena bobotnya yang tadi aku timbang tuh bobotnya ini masih 9 kilo. Jadi sepeda ini stabil dibawa, gak gampang goyang-goyang. Nah terus walaupun wheelsetnya dia 5 cm, tapi ini tuh aslinya wheelset alloy teman-teman. Jadinya ya berat. Ini speed pelan, speed 20 km/jam, langsung set bisa col tangan. Padahal kalau pakai wheelset tebel, pakai sepeda sebelumnya, fokus tuh lepas tangan gini rada susah. Gampang kan? Di video kali ini aku nggak akan ngomongin performa, nggak akan ngomongin kenyamanan, tentang flat, tentang climbing dari sepeda ini, karena aku masih belum ngerasa serak. Jadi pengen nyoba dulu, pengen istilahnya ngerasain dulu feel-nya. Dan dalam waktu dekat aku mau ganti handlebarnya. Handlebarnya ini aku mau ganti yang karbon, yang integrated, supaya lebih enak lagi feel-nya. Makanya sebelum aku ganti, aku ubah-ubah, aku bikin review ini dulu teman-teman. Oh, satu lagi buat kalian yang mau beli Madon dan tingginya 168 atau 167 ke atas, coba kalian cek seat postnya dulu deh, karena ini seat postnya ini aku mentok, jadi ini bener-bener mentok. Tuh ini udah yang paling tinggi, bolongannya paling atas. Ini udah nggak bisa dinaikin lagi. Ini mentok karena dapatnya pendek teman-teman, cuman segini doang. Ini seat postnya dapatnya yang pendek. Antara kalian bisa minta request seat post yang panjang atau kalian beli seat post sendiri. Tapi ya kita beli baru, masa harus beli seat post lagi, kan rasanya lucu ya. Kalau tadi kokpit udah dibahas, sekarang kita bahas saddle atau tempat buat duduknya. Nah ini seat postnya ini tadi selain pendek ya teman-teman, ini tuh dia modelnya tuh mundur. Dia modelnya nih, ininya apa sih ya istilahnya, dia tuh nggak di tengah gini, tapi dia mundur ke belakang. Jadi ini hati-hati kalau fitting, ini
pasti beda. Terus dia dapatnya Aeolus yang com juga, dan ini entah besi entah alloy, kayaknya sih alloy ya. Bisa 8 sampai 10 Newton. Untuk saddle-nya so far aku nggak ada masalah. Selama dia sudut kemiringannya pas, ini cukup nyaman, cukup enak dan nggak bikin sakit. Modelnya tuh yang tengahnya bolong gini, jadi di pantat atau di bokong tuh cukup silir, dari bawah ada angin, lumayan enak. Nah teman-teman, kalau ngomongin fitur, aku tuh sebenarnya cukup suka. Jadi di trek Madon ini ada fitur namanya ISOSpeed. Nih tulisannya ISOSpeed di sini. Jadi dia tuh sepeda ini frame-nya tuh bisa diatur tingkat ke stiffness-nya, tingkat kekerasannya. Jadi di bawah ini nanti ada kayak semacam pembuka kunci di sini. Ini kita bisa atur ke depan ke belakang. Pokoknya satu sisi itu lebih stiff, satu sisi lebih empuk. Jadi kita tinggal mau gimana. Kalau kita mau long ride, mau endurance, bisa dibuat agak empuk. Tapi kalau kita mau performance, mau sprint, mau kebut-kebutan, mau latihan sprint gitu, kita bisa bikin yang stiff. Cuman ini aku belum nyoba-nyoba dan belum dipelajari lebih lanjut. Jadi tunggu aja, nanti pasti aku bakal ulas tentang ISOSpeed dari trek Madon ini teman-teman. Oke, aku udah ngalor ngidul cukup banyak dan udah jelasin semua aspek dari trek Madon SL6 ini. Mungkin aku bakal pakai lebih lama lagi, 2 minggu, sebulan sampai 2 bulan lagi, sebelum berani nge-review total, terutama dari segi performance dan kenyamanannya. Oke, mungkin kali ini gitu aja. Kalau ada pertanyaan dan saran, jangan sungkan tulis di kolom komentar. Sampai jumpa di video berikutnya. Tetap sehat dan tetap semangat.